5 hours, 5 minutes deposition by the Chicago State University has just come to an end. The deposition, I say, the academic records of our president wey dem release, they will come under oath and answer questions from Atiku Abubakar's lawyers. So everybody go know say wetin dem tender na the fact. There is no mago-mago about it. That process, e take 5 hours, 5 minutes to round up. Some people follow up this matter. Among these people wey follow up this matter to give us report na People's Gazette. Check your screen. The representative from Chicago State University, CSU, wey im name na Caleb Westberg, dem ask am, "Oga, the certificate wey Tinubu tender to INEC, wey him say e collect from una school, who give am?" He say they no know where he from get that certificate. They can only vouch that he graduated from their school in 1979. Wetin him submit give INEC, they cannot authenticate it. The Caleb Westberg come even make am worse. Check your screen again. He talk say our president never applied for replacement of a certificate, and they no give am anyone. What I hear, hear wetin I talk o. Say Bola Ahmed Tinubu no apply for replacement of certificate, and say the university no give am anyone. Una dey hear me? So you went on exile, you came back from exile, you say your certificate don lost, you never apply for replacement of certificate. Where you from manufacture the one wey you give INEC? Na him go answer that question. Then this Caleb Westberg, e get as e take close this matter. I read am, I wan cry. As they hammer am well well on this certificate forgery. Una know wetin this guy talk? He say him don talk everything wey him know about this certificate. Say after all, hear wetin I wan talk now. Say after all, certificate forgery is synonymous to Nigerians. You hear wetin I talk now? Say after all, certificate forgery, Nigerians are known for it. Are you seeing the profiling? You don see the profiling, eh? That is the way they look at us. Now, why if you go enter embassy now, anything wey you carry, they dey look am like say you be thief, you be criminal. They no believe say wetin you carry e correct. E just confirm am now. That registrar, CSU, just confirm am to you now. Say Nigerians are not far. In fact, they are five and six with certificate forgery. So when you go all through this rigorous process, you understand? Embassy trying to look through your work to find out whether you be thief or you no be thief, or you forge am or you no forge am. This is where it's coming from. Na US court, US man, na him follow you talk this one now. You dey hear me? Now, this argument about, is it admissible in Supreme Court that Supreme Court have only one jurisdiction, which is determine who won the election? You understand? That the case they are handling is not coming from appeal court, that is coming from a presidential election petition tribunal. I wan ask one question. I wan ask one question. So like this now, we discover say our president, like this now, we discover say our president na thief or na criminal, or this drug allegation wey we don dey hear since, wey they never too prove am, they come finally prove am, like within this space of time now, say Bola Ahmed Tinubu na drug baron. Like, they confirm am clean as they take confirm the certificate now. Then Supreme Court go tell us say they no go rule on this case. They go allow a drug baron to lead Nigeria dey go. Wait o, na wetin I wan ask. Supreme Court, na wetin I wan tell us say, if we confirm now, as in all indication, as we take confirm this certificate now, they come confirm am clean. Upon say all of us know, e forfeited $460,000 in a case related to drug, you understand? They come confirm am clean as they take confirm certificate now. Supreme Court go come tell us say they cannot, they have only one jurisdiction, which is determine who won the election. That this one, e no matter. Hey, hey! Una know wetin go happen? Well, if this thing happen, if Supreme Court now go by this judgment, una know wetin go happen? Police no get right to arrest any Yahoo boy again. Ta! If Supreme Court, with all this evidence wey show say our president, you understand, scam all of us, forge certificate to become president, you understand? If Supreme Court stand by, let him continue, that this one is pre-election matter, they no go rule on am, eh? No police, no, wetin they call the EFCC, get right to arrest any Yahoo boy. They are all on the same pedestal with the president. I'm telling you, I dey talk am now, make everybody hear me. Nobody has the right, if we allow this impunity to stand, nobody have the right to arrest any Yahoo boy or Yahoo girl or person wey dey do drugs, narcotics. Not, you no get that right. Because we have as a president, that's the image of the country, a man who forged his certificate to become the president of Nigeria. We are not doing anything. And na him be the commander in chief of the armed forces. And na him dey head all of una. Na him dey appoint who be EFCC chairman, who be this one, who be that one. Then una wan come dey oppress Yahoo boys. Na that time we go know say this country wan catch fire be that. Na that time. E get one man wey I wan carry come for una. Na him explain this thing. The way wey he take talk am, I just dey look this man. E be like say make I just, the kind vex wey I use dey look this man. Kai. I no wan talk too much. They say him name na Oba wetin? Something Oba. I go show you the man. The man come out, pop and play. They talk am say Atiku dey waste him time. Say these things are not admissible in court. Say Atiku dey waste him time, pop and play. You understand? Say the Supreme Court have only one jurisdiction, which is to determine who won the election, and not about certificate or anything. It's all right. I go carry that man come give una. No, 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 no. But abeg, make I no talk too much. Make we rush go on this break. When we come back, I go give you this man, senior advocate of Nigeria, wey him name na Oba something. I don forget him other name. Ngwa, let us go on this break. Imagine a country where its citizens gets to enjoy the road without this. Imagine a country where unprecedented fuel scarcity does not cause panic at the filling station. That is why Innoson Vehicles has embarked on manufacturing environmental friendly gas-powered cars while still offering comfort, luxury, and doggedness for the African roads. Innoson Vehicles, the pride of African roads. Welcome back. Abeg, make I give una Oba. They say na him name na Oba, senior advocate of Nigeria. Help me watch this guy. Ngwa watch. An election petition is to be presented within 21 days. Right. After 21 days, you cannot introduce certain things, particularly if they affect a ground for challenging that election. And one of the grounds for challenging an election is that the person was not qualified. So if you want to introduce anything after 21 days, which tends to show that that person is qualified, the law says no. You can't. Once 21 days closes, that's all. That's about section 137 Right. of the Electoral Act. So now, and this is the election that happened in February. And today we are, today is 3rd October, October 3. So how can we be talking of bringing in new evidence? So the issue of 21 days, Go ahead. Does it start from the day of the election? From the date of the day you declare the result. Okay, the day the result is declared. Okay, so that renders all of this totally. It looks to me as is dead on arrival. Yes. Is that what you're saying? That's the way I look at it. Una hear wetin him talk? You don hear am? So, in other words, e dey preempt the Supreme Court, say this is what the Supreme Court will do, because this case, e no follow. Na technicality na dem wan use. Say this one now, e no follow. Just decide who won the election. Whether e use forged certificate win am, e no come. Na these same people wan kill Mmesoma o. Na dem dey tell us now. Say e no matter whether you use forged certificate or not. Just give us the ruling who won the election. Okay, na so una wan take play this game. No wahala now. Una leave Tinubu there. Nigerians, shey na we wan take this one? We have as our president a scammer. Person wey scam us, scam the whole full country. Sit down for there. All academic certificate, everything na scam. We go come sit down say, because say, you know this, hey, you see wetin that Caleb Westback talk, the CSU registrar. Say Nigerians are known for document forgery. That is the image. And all of them dey look us now. Say, ngwa, una don make noise, we don release am now. Wetin una wan do with this information? All of them are looking at us now to see, oh, with this information. Then we come tell them say, na pre-election matter. So the man that scammed all Nigerians and became president, a ga-ahapụ ya, ya achịcha, ya pụọ. Then another person will come with another forged certificate and come. What are we? You understand am, abi? No wonder he was fighting tooth and nail. Most of them wey dey talk say why they don't bring am for pre-election hearing. The FBI wey they don subpoena since for inside US to provide us with drug file of Tinubu, they don give us because nobody don carry them go court. They delay, delay, say it's confidential, this one, that one. They dey delay. You understand? Na that delay tactics now, all of them don dey use now. You understand? Till we are at this point, they wan come tell us say you can no longer bring any evidence. Ngwanu na, no problem. We will see how this case will end. Anyị ga-ahụ otu ọ ga-esi end there. You understand? We go sit down, see say a man, questionable character, proving, no be say proving document, everything wey you tender, you just do us mago mago, enter office. Then we come sit down, dey look, you say because Supreme Court say, oh, it's pre-election matter, oh, make everybody, oh, let us allow a fraud to continue to happen. So if I dey look my president now, I dey see fraud. Jesus. Fellow Nigerians, I go see una later.